Díreibh is Eoin Ó Dubhghaill iriseoir nós agus sé leanús me Léirmheas ar scunan Mission Impossible Fallout agus se dúnam chud stunts féin. Nis tá sé ráit am hána nach málam scunan móra action hinraibh róáda is rá, agus is é seo an séú scunan Mission Impossible tá bhód ó ní déag na sé, mar sin hílag mo chomrána mar ach na híle níl. And now the world is at risk. This is the CIA's mission. If he had held on to the plutonium, we wouldn't be having this conversation. Tá áit specialta agam mo chríogan na scunan seo agus níl sam céim fá. Féidir go mála breanú ar Tom Cruise á hartú hain, féidir go mála breanú ar Tom Cruise a riocht. Nú féidir go mála breanú ar na stúráirí éagsúla fágal an Mark Hain ar srá allmhór, nus Brian De Palma leis an chéceán, J.J. Abrams leis an síocán agus Brad Bird leis an carúceán. Ní aibh sé seo gúnaí le nóí le John Woo a thuigáil i dtreo umláin crackáilte leis an darascunan sa srá, agus Christopher McQuarrie a thuigáil i dtreo umláin leabh leis an cúciúceán. Agus é Christopher McQuarrie dat a bhí leisecúb a an séúceán is stúrú Mission Impossible Fallout. Tá mar agra imní arm go leach sa Victorland ach hainins go an seo go mórlam. Tá action thar cían, tá aisteach agus an character nua ionach Henry Cavill ach go háirithe, tá scéal ceart go leor agus gortaíonn Tom Cruise a haon cúpla úd ce eile tá bhuit why go an Mission Impossible. É sin ráitim a haon siad a ráid leis an srá bhhailm stúrthóir nua difriúla eáil teachtar seach agus an Mark Hain ágáil agus a thuigáil i dtreo umláin difriúil nach bhfuil feici a bhíon hána. Lena an srá seo chuineáil be agus le Tom Cruise chuineáil a riocht a cúpla bliain. É sin ráite bhhailm stúrthóir nua eáil teachtar seach le haon srá thuigáil i dtreo umláin difriúil amach anseo agus feiceáil céimiid bailí éagsúla go féidir le Tom Cruise riocht síos ráid. Ach sin am chus túla mísa. In 18 túlam, Take agus na mar Twitter ag óní díoch seacht nó fág teachtat grána ar a bhí anseo. Slán go fóil agus gur míle mí.